Ito, oh, baka alam nyo tong lugar na to ha. Dito ko ilalagay, dito ko ilalapag. Oh. Baka alam nyo to. Paunahan na lang. Oh. Ayan ha, dito ha. Oh. Oh. Oh, ayan oh. Oh. Oh, ayan oh, dito. Oh, ayan ha. Teka, tago natin maigi ha. Ayan. Uy, bakit ganun? Hala, ang bilis naman nawala. Wala naman tao. Oh, patay tayo dyan. Parang may maligno dito ah. Hala, saan napunta? Uy, wala naman tao. Titingnan, dito ko ilalagay eh. Nawala ka agad. Wala. Pasensya na kayo guys ha. Teka lang, namaligno yata.